Alihai an tungkan abua mis huruf baperahulaweng nyota hai adik metitik dua tema huruf sama ji linteng nyonjim ngan hakha kenang tak ada lagi tinju tan ule meprum ji jatem nyo huruf dada mepingko pingko tedu meram jawaban ado adun mis huruf ra parang cah duro mis huruf zo parang cah utem disin dengan shin megiga-giga lage gegajongan kokoh papen disot dengan van umpama sadep tempat man megum telinteng nyota dengan la orang raya prun ni bagure ben teta temeng diin dengan gen metam seune tinggal di rabbine adeng di huruf faqaf umpama jalo atau perahu kamu pekareng tema huruf kehai bungong pade baban ngencag lehanahi pedeng tema huruf lam wahi bohate ban mata kawihana lebeneng menyo huruf mim lage glang tanah menan ke contoh di dalam jangan tahafai haine malam ngan bunga mangata tu awate gop yukem nyonun telinteng metalum tite nyawa hai ade membungko udeng munyong haene ban ruhung binte munyolam aliran pagopineng nyo hamzah hainya meduro kawat nyo yasa bantan ite langukrung ngan wassalamu karangam tamat menan ke surat legure jaman